Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao, Enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase etelevishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Inee! Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero? Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori. Nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school eyio ere eplaygroup goika pre-primary two, Lower classes chia grade one goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya ki'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi, abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, Naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti isano na ibere, ibere inye, ibere isano na ibere, isato isano, isano na isato, ibere, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti isano na ibere, eyemo isano na ibere, isato inye, ibere isano na isato, isano na isato, enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inee! Omwanchi omorigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ense? Ebesa yago neriyo rionde, nachi chiko. Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Aria chinka kawaida nkonyora ore ng'a emegondo njatetwe ne chisokoro, kera egento nkiabegetwe, chimbebe nchiabegetwe, ebinto bionsi pi mbiabegetwe ne chisokoro bagakora. Ekero bakorire, yatokana ng'a abamura baiboirwe, abana baiboirwe, abanto babeire abange, naende yamanya gotokana ng'aki, bono bang'eire goteba ng'a nyare babwate oboremo obonene, nyare babwate nini, batoriananeti, batobegete egetare igoro, batobegete ase atabwenereti, barabwo bare maate, gose na ase epaara, mbatoeti nonye na oboremo bwe chituka, bono ebinto buna ebio, yatokana ng'a naende Ing'a abanto bang'eire koboria igoro y'amaremo, amaremo atetwe kare. Kare amaremo aya atetwe kare esokoro yakorete, ekero abanto bamaete kwaba ase ere, naende yatokana ng'a abana bono baiboirwe ase omochie oyio, bang'eire koreta ebitina, barete ebitina barete ebitina ng'a yaya mwa mwarocherete tata obobe, mwamoriananetie oboremo bwaye, oboremo obo mbori buna bwarenge, bono yatokana ng'a. Naende ebitina biachakire, amaremo ang'eire gotorani buna atarenge, ebitina biasoa, oborogi bwamanya gosoa ime, abanto bang'ea goitana, ebinto bitari ebironge surely. Oboremo mbwate kare ne chisokoro, gose tata omino nakorete kera egento kare, bono bakorire, bakorire amaremo aye gwata, yande yatokana ng'a kwang'eire korusia abanto gose ne chimbebe, kwang'ea gotagoria abanto gose na endagera, kwang'ea korusia abanto amakori mara ngoeta are, amakori atete kare, gose yatokana ng'a naende rikori riaribigwe bono, erikori rinde riarenge ororo riabwenerete goeta rik labda rikogenda roche gose rikogenda omochie gete ebinto biasarekire. Bono yatokana ng'a aye okoboria, gochia okoboreria abande, ekeene ng'a amaremo aino abaetete igo, lakini bono kwang'ea kogechia aba bande, naende yatokana ng'a aye omonyene, nkobora affected. Kwang'ea koboria oye inche arenge iga, eye inche arenge iga, naende ekeene nabo yarenge. Ase eng'encho ng'aki, akare ebinto ebi biarenge igo, kare ebinto ebi mbiaerete, naende kwang'eire kobokia ebitina. Bono omanyete ase esegi yachaka, ebitina biachaka, kera omonto tiga aisaneke na keria aetwe, abe comfortable na obonene boria aetwe, abe comfortable na ribebe riria ase eng'encho ng'a oyobwatete namaete nki agokora. Nyomba ere nebwate obonene, nyomba enke ebwate obonene, sijui ebinto buna ebio. Igo ng'a ebitina biasoire ase omochie ase eng'encho yaye omonyene, kwabichakire naende kwaba affected, ekero kwabera affected naende kore namaya kwabora ng'aki naende nki eke nakorete. Isaneka na keria kwaetwe, naende ancherana ng'aki nabo biatetwe igo. Bono naki nkegora nkobori ng'aki aye gwachakire ebitina, kwang'eire gokuria abande, gwatigire abanto chigasi ase bare, bachire gocha iga iga na ebitina batage ba kwang'eire kobabeka amo, mara nkobasabori chibesa mogambe na omogambi sijui nini na nini, inde mbire chibe boronge. Naki ekero nkobori ng'aki embwa eyio, etabia eyio ya okobokia ebitina na ebinto biaerete kare, Inee! Gaki, igo mbuya? Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?